Наш народ очень талантлив. И ежегодное проведение конкурса Canlı Ses каждый год нам подтверждает эту истину. И мы стараемся, чтобы каждый год в этом проекте участвовало все больше и больше детей. Мы всех приглашаем. Практически у всех детей будет такая возможность поучаствовать в отборочных турах. Çünki bu konkurslar bizge adımlar-adımlar ögge ketmege, bizim sanatımıznı inkişaf etmek içün çoq yardım ete. Er bir bala içün bir seviyedir, bir basamaq ve olar endi professional şekilinde daa da çoq öseler ve balaban sanalarda endi yahşı bir apparaturanen, mikrofonlardan çalışmaq, bu, menimce, büyük bir destek. Umumen, er bir milletniñ istidatlı balalarına hayırlı haberimiz bar, Canlı ses 2017 başlamaqta ve biz Qırımnıñ er bir köşesine barıp, istidatlı balalarnı tapmağa azırmız.